Guys, magduwa-duwa mis kong anak, guys. Tanaway, guys. Pabuto, guys. Awa. Pabuto na ko, guys, ha? Pabuto na, guys. Pag more pa. Sige pa, pag more. Ha? Pag more. Pabuto na, aron. Wala ma? Hi, guys. Dali, guys. Okay, pangutana sa inyo. Ibaw ka, ato mi sa complex. Init. Init. Mag-practice rin kami sa complex, guys. Guys, ibawaan mo na ko guys ang complex. Katultol, leka. Mama. Hibawan ko no guys, pero wala siya katultol.